I'm William Googe, a viewer, collaborator and professional ultra runner from the UK. I love to tackle endurance runs around the world, including a 55-day, 3,064-mile run across the US. So I know a thing or two about performance wear. When it comes to relaxing, I look for something ultra versatile and comfy. The Ponto Performance Jogger from Vuori is perfect for all of those things. It's the comfiest jogger I've ever worn. And the Dreamknit fabric is why I'll always reach for them over other joggers. Check them out in the Dreamknit collection by going to vuori.com/William. That's VUORI.com/William, where new customers can receive 20% off their first order. Plus, enjoy free shipping in the US on orders over $75 and free returns. Exclusions apply. Visit the website for full terms and conditions. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo, a croeso bodlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris a Carwyn arall, Carwyn, siwr ti. Di ddau adach Carwyn, ti weddol? Ie, mae'n mynd i cymryd amser i fi fod yn arfer â hynny. O'n i'n cyfweld y Carwyn arall yn dydd o'r blaen, so nawr fi wedi cwrdd â gymaint o Carwyns, a fi wedi cwrdd â fy mywyd i fi'n gyrru. A di, mae'n eitha confusing. Lwcus bod ni'n mynd swno yn union rhywun peth i confusion gwrandawyr ni, ynddo fe? Ie, yn union, bo acen fi o ryw bentre bach yn Sir Gaerfyrddin. Fi o Gaerdydd, ond fi'n swnio fel fi o Frenaman, fi'n gyrru, dyna'r broblem sydd â fi. Dim Iestyn heno yn anffodus, ond bydd gwesteiwr arbennig dyn ni yn hwyrach yn y pod. Newn ni siarad am hynny hwyrach mlaen yn y podlediad, ond oedd llawer o rygbi dros y penwythnos o'n i'n gweithio, felly nes i wneud ryw 4 neu 5 mat report ar dydd Sadwrn, a un ar buddugoliaeth rygbi 40 menywod Cymru yn erbyn Iwerddon, chwarae teg i nhw yn fuddigol. Ond hefyd ar rygbi menywod y gêm undeb buddugoliaeth yn erbyn yr Eidal, dathliadau mawr. Be oedd dim ateb di ar gyfer y gêm yn ei gyfan? Oedd e'n perfformiad... Wel, llwyddo nhw yn ennill, o hwnna oedd y peth pwysig fi'n credu, efe? Yn union, cytuno ti fyna, fi'n credu, ar ôl ymgyrch siomedig yn Chwiglaad y Menywod, oedd eisiau nhw ennill dydd Sadwrn, pwy bynnag ffordd o'n nhw'n medru. A dyna'n union, wnaethon nhw hanner amser, o'n i'n meddwl, ydy pennau nhw'n mynd i ddysgu unwaith to, a bod y llif dorau fi'n credu yw'r floodgates yn Gymraeg yn mynd i agor, a bod menywod yr Eidal yn mynd i redeg bant a yna chwarae teg. Fi'n credu oedd sgorion gynnar yn rhaid hanner yn masif, oedd e'n nath e dynnu nhw'n gêm yn amlwg ar y sgorfod, ond hefyd, roedd rhywbeth o hyder fi'n credu i'r merched, felly bod nhw'n credu bod nhw'n gallu ennill y gêm, achos yn amlwg mae wedi bod yn bus 6 wythnos siomedig iddyn nhw ar y ca, wedyn oedd gorffen gyda buddugoliaeth yn hynod o bwysig iddyn nhw, ond hefyd fi'n credu i Iwan Cunningham yr hyfforddwr. Ie, yn sicr, a ti'n sôn am llif dorau, nath llif dorau torri ta Iwan Cunningham ar ddiwedd y gêm mewn ffordd o, nath o dechrau cria fi'n credu taw emosiwn, oedd e'n ffri oedd hynny, oedd e dan eitha lawer o bwysau fi'n credu, erbyn diwedd y gysadleuaeth oherwydd y safle oedd Cymru ynddo, a 7 colled ar y tro, oedd e'n buddugoliaeth cyntaf nhw yn 8, felly buddugoliaeth pwysig iawn iddyn nhw. Oedd e'n stori i'r gêm, oedd stori hen amser o rygbi, sef tîm da'r blaenoriaeth yn y blaenwyr yn erbyn tîm oedd da'r blaenoriaeth yn y cefnwyr yn dod. A oedd yr Eidal yn chwarae rygbi dda, ond Cymru falle di mynd nôl i be o'n nhw wedi arfer da. 2 flynedd yn ôl, o ti'n gweld y blaenwyr yn cario'n gry yn enwedig, Gwellian Pearce a George Evans a Cecilia Tuipulotu. Oedd y ceisiau i gyd oddi wrth y rheng flan. Oedd ambell i fflach o foment o Gymru, ond fi'n credu mae dal un broblem dyn nhw, sef y cerfwyr ddim yn gallu ymosod fel maen nhw moyn, efe? Na, fi'n mynd siŵr pam chwaith. Pan ti'n edrych ar y tîm, mae'r cefnwyr mae Cunningham yn dewis ac ar y fainc
yn chwaraewyr da, maen nhw'n brofiadol, maen nhw'n medru chwarae rygbi ar y safon ucha, ond am ba bynnag reswm, dyn nhw ddim cwait yn clico. Dwi'n gwybod os ydyn nhw'n twmlo falle pwysau. Fi'n credu bod Hannah Jones yn gapten da iawn, ond ydy'r baich hynny felly yn rhwystro hi rhywbeth. Dwi'n gwybod, dwi'n mynd i'n edrych fel ni, ond yn amlwg mae'n fwy o bwysau. Ond ie, mae rhywbeth arbennig am gweld perfformiad le mae'r blaenwyr jyst yn marcho ti lan y ca. A pan ti gweld y rheng blaen yn sgorio, ti'n gwybod mewn blynyddoedd ddod fydd y 5-yard dash di mynd i'r 22, wedyn i'r hanner ei hunain, wedyn llun i'r gais ei hunain. Ond na, oedd e'n wych. A fi'n credu bod y ffaith maen nhw sgoriodd yn rhyw fath o fel reward am ei gwaith caled nhw'n trwy gydol o gêm. Wnaethon nhw roi nhw shift mewn, wnaethon nhw really fel ffrynto lan i'r Eidalwyr a cario Cymru mewn ffordd i'r fuddugoliaeth. Ie, oedd ambell i foment, yn enwedig ti'n sôn am y 5-yard dash gan Carys Phillips, felly oedd hi'n sôn am y 100-yard dash dydy, yn yr un symudiad nath nhw'n gwneud, yr un symudiad dwywaith do i Alicia Butchers yn flaen y llinell yn ôl i Carys Phillips, a felly oedd hwnna'n canllath rhyw bonwys cyn. Ond ie, ydy'r Kevin Wade ti'n sôn am Hannah Jones fyna, fi'n credu mae hi heb cael ei twrnament gorau. Dwi ddim wedi chwarae ar y safon ni wedi gweld o'r blaen, a sa'n bod yn bod yn anheg am hynny. A mae fe'n syndod oherwydd y ffordd mae hi'n chwarae dros Caerfaddon, na, Gloucester Hartbury, anyway. Caerloyw, there we go. Just dim iestyn dy fi wythnos yma, i gywiro fi. Y ffordd mae'n wario jyst Caerloyw, a'r ffordd maen nhw'n sgori ceisiau am hwyl, a un fath y lleici yn y meddwl, perfformiad goren, chwe glad, eleni lleici. A dwi ddim yn ifanc nawr, ond mae hi'n ifanc yn y grys deg i Gymru, a mae hwnna'n dod â bwysau anferthol. Mae hwnna'n bod yn gormod i gymaint o chwaraewyr yn y tîm dynion yn y gorffennol hefyd. Felly. Ond lle ti'n gweld y chwe glad yn ei gyfanrwydd? Efe siomedig yw'r brif teimlad ar ôl y chwe glad? Yn sicr, fi'n credu pan ti'n chwarae'r gleision i gyd adre, mae Ffrainc a Lloegr, fi dal yn gweud maen nhw hewled o blaen y gwledydd eraill. Ond i fi, y ffordd dechreuon nhw erbyn yr Alban yn siomedig iawn. Fe nhw'n ffodus iddyn nhw mewn i'r gêm, ond rhaid nhw mas o amser, a yn rhyw fath o carbon copy o'r dynion mewn ffordd, fel bod y gêm yn y diwedd yn edrych o bod hi'n agos, oedd hi bron o fod drysto erbyn hanner amser. A fi'n credu nath hwnna rhyw fath o fel setan nhw lan am y twrnament mewn ffordd, fel oedd na obeth fi'n credu gan chwaraewyr, gan y tîm hyfforddio, ond hefyd dar cefnogwyr, falle bydde nhw'n gorffen yn drydydd yn cael ei lle yn cwpan rygbi byd menywod. Yn anffodus, mae hwnna wedi mynd yn fflat nawr a di ennill y llwy bren. Fi'n gobeithio na nhw edrych nôl ar hwn a mynd reit. Ni byth yn wneud hyn to. Hwn yw'r tro diwethaf ni'n cael twrnament fel la. Mae gymaint o dalent yn y tîm, mae gymaint o brofiad yn chwaraewyr hŷn ac ifanc. I fi, dyn nhw ddim yn dîm dosaf yn gorffen ar waelod y tabl. Y rhwystredigaeth felly wedyn yw pan ti'n edrych ar canynadau erbyn Ffrainc a Lloegr, dyma'r gemau agosaf ni wedi cael erbyn nhw mewn blynyddau. Ni wedi cael chwalfan y ddwy gêm, ond mae'r gap di cael. Be sydd wedi gadael ni lawr yw'n perfformiadau ni erbyn yr Alban a Iwerddon. Ie, gwbl cytuno. Yn enwedig Iwerddon, oedd e'n perfformiad sal i fod yn onest. A oedd y perfformiad erbyn yr Alban yn ddim digon da, fel wnaethon ni gweud cwbl o thnosau yn ôl. Mae fe'n, fel ti'n gweud, mae fe'n od. A wedyn, mae llawer o sôn wedi bod yn biti'r ddathliadau ar ôl y gêm. Os mae pobl heb weld e, oedd Iwan Cunningham yn cael ei BBC ar ochr y ca, oedd tîm gyfan wedi dod a, wel, neidio arno fe i fod yn cwbl onest, do. Maen nhw'n ennill y llwy bren. A o'n i'n meddwl bod e'n eitha debyg i'r ffordd nath yr Eidal ddathlu 2 flynedd yn ôl. Eidal ydyn tîm y dynion nawr, 2 flynedd yn ôl ar yr un cae.
ar ôl I nhw giro Cymru. Ond oedd hwnna sefyllfa gwbl wahanol. Do wnaethon nhw ennill y llwy bren, ond o'n nhw wedi cael eu buddugoliaeth cyntaf am gwbl o flynyddoedd yn chwe gwlad. Buddugoliaeth cyntaf oedd I gatre am bell ffordd. Ond mwyn tîm o Gymru sydd wedi bod yn drydydd 2 flynedd ar ôl ei gilydd, a wedyn maen nhw'n ennill yn erbyn yr Eidal yn y munedolau I sicrhau bod nhw ddim yn gorffen heb fuddugoliaeth. Fi'n creu o siarad I rhan fwy o bobl wedi siarad I, maen nhw'n eitha anhapus am y dathliadau. Be nes ti o'r dathliadau? Oedd yn ormod o ddathlu, achos fel ti'n gwneud, sefyllfa yw, do ni wedi cael buddugoliaeth, ond ni dal I ennill llwy bren. Yr unig bywydau, mae'n dangos bod y chwaraewyr, faint o feddwl sy'r chwaraewyr o Cunningham, bod nhw moyn dathlu gyda fe, a fel o ti'n sôn y gynt yn fe, y fuddugoliaeth cyntaf yn 8. Mae wedi bod yn gyfnod anodd i'r tîm, a bydde fe'n synnu fi os mae rhyw fath o fel relief celebration o dde, ddath dros y top. Ond eto, os mae'r dathliadau yn arwen at ni mynd nawr a ennill y 6 gêm nesaf neu be bynnag, wedyn does dim ots dy fi, ond os mae one-off i'r fuddugoliaeth na, wedyn mae eisiau nhw edrych ar hunain a seriously meddwl fel beth wnaethon ni fyna, achos y last minute win dros yr Eidal, dim amharch i'r Eidal, mae'r tîm menywod yn dîm da, ond adre, dim fel na dylse Cymru fod yn edrych ar gêm fel na. Na, fi'n gwybod cytuno. A fi'n credu, oedd e'n perfformiad i'r camerâu mewn ffordd, oedd e'n ffordd o ddangos ffydd mewn Ion Cunningham. Sydd yn syni fi bach, oherwydd beth sydd wedi dod mas o'r dwrnament yma, fi'n credu, mae'r ambell I beth sydd wedi dod mas i'r cyhoedd a'r wasg, wedi bod bach allan o diwn o beth sydd wedi bod yn digwydd ar y caf, fy marn I. Ond, maen nhw'n ceisio cael y pethau'n bositif. Gobeithio maen nhw'n gallu cael haf dda. Bydd rhaid nhw'n perfformio'n dda yn erbyn Sbaen. Bydd Sbaen yn challenge fawr yn mwyn sicrhau lle yn WXV2. Ond gewn ni weld, bydd yn anodd iawn nawr I gyrraedd cwpan y byd fyd. Ond gobeithio maen nhw'n gallu neud e. O leia oedd na fuddugoliaeth y dathliadau ar y penwythnos sy'n probably y ffordd gorau, o'r menywod a rygbi'r cyngred. Lle ti'n moyn dechrau? Ti'n moyn dechrau dy'r Scarlett neu well ddim? Wel, ti'n moyn, rhan un stori, fi ble ti'n dechrau mewn ffordd, dwi ddim wedi bod yn benwythnos wych o gwbl i'r rhanbathau Cymru, ond man I ddechrau nos Wener ar Scarlett yn fe, fel colled arall. Just, y ffordd mae'n mynd I gysgu nhw'r to nhw yn y gêm, a wedyn tail off am rhyw 20 munud, a mae'r gêm drostod, ond maen nhw'n dyn ôl mewn iddi ar y diwedd, ond too little, too late fel dywed y saith yn dy fe. A oedd cwpl o berfformiadau positif, o'n i'n meddwl bod Ioan Nicholas wedi cael gêm dda iawn. Dwi wedi bod yn, dim yn ferniadol, ond dwi wedi cwestiynu felly pam bod nhw'n cadw chwaraew fel Ioan Nicholas, ond dwi falch wedyn bod wedi rhoi perfformiad fel na mewn, a di profi fi'n wrong, achos os yw chwaraewr yn war yn dda, yn profi fi'n anghywir, does dim os fi o gwbl. Ond, bod y Sharks yn dda ar bapur, I fi, o'n nhw'na I giro, a yn anffodus, colli nhw'n eto Hanes Gareth. Ie, maen nhw'n dîm dar ar bapur, ond maen nhw heb perfformio'n dda eleni, a dyna'r siom I fe I Scarlett. Maen nhw ddim yn tîm da ar y foment, am bynnag reswm. Tad Plymtree sy'n hyfforddi nhw wrth gwrs, tad Tein Plymtree. Ond, Don Plymtree yn ei weid. O'n i'n meddwl, fi'n cytuno ti Ioan Nicholas, perfformiad llygorau fi wedi gweld hyn I Scarlett. O'n i'n meddwl bod e'n wych I fod yn deg iddo fe, a fi'n hefyd yn cytuno bo ambell I foment yn y gorffennol, fi wedi edrych yna fe meddwl, ti'n all right, ond fi'n methu gweld pam falle mae fe'n cael gymaint o amser ar y cam mae fe'n, ond mae fe'n gallu chwarae'n llawer o sefleoedd gwahanol. Dyna pam fi wedi syni gymaint, gyda'r ystadegau da Gareth Owen yn ystod y gêm, oedd e'n gweud cais Ioan Nicholas, oedd cais gyntaf fe'n 5 mlynedd os o Scarlett. O'n i'n meddwl, ysgyn, mae fe wedi ware bob man o 12 I 15, a mae fe heb, 11 I 15, a mae fe heb sgori cais i'r rhanbath yn 5 mlynedd. Mae hwnna'n anhygoel I weld.
dim just bai fe yw hwnna, wrth gwrs, ond mae fe'n od. A wedyn, ie, oedd ambell i perfformiad arall dda. O'n i'n meddwl Johnny Williams yn cael gêm eitha dda yn canol cadd. Oedd e'n braf gweld tîm Plumtree nôl yn chwarae yn agos at ei orau, o'n i'n meddwl. Mae fe dal yn dod nôl o'i anef hir dymor. Felly, oedd shoots of hope, fel mae'r Saeson yn gweud, ond dal yr un stori ar ddiwedd y gêm lle o'n nhw ynddo fe, ond wedyn cwmpo bant yn yr ail hanner. Ie, a diddorol, o'n i'n cytuno am Johnny Williams, oedd e bron o fod, a fi'n gwybod diw'r sgalau sy'n rhyddhau pwy chwaraewyr sy'n gadael, ond oedd e bron o fod fel bod e'n auditiono un am felly am tymor nesaf. Fi'n gwybod, pethau yn cwaith clico gyda fe. Ond hefyd, ie, tactegau oddi ar y fainc, fi hefyd ddim yn siŵr os gael pilin iawn o'r to. Fi'n credu, pan mae ati chwaraewr fel Iowan Nicholas yn chwarae cefnwr, dwi'n yn gwybod os oes angen gwahanol olwr ar y fainc. Dwi'n yn gwybod os oes angen asgellwr ar rhif 10. Ond fi'n gwybod ma'n stori gwahanol, ond ie. A beth sy'n drist, ti'n edrych ar y tabl, mae'r Scarlett Gaerdydd yn yr un faint o gemau, ond mae Gaerdydd 8 pwynt o flaen Scarlett yn y tabl. A mae'n dangos, fi'n gwybod, ond ni'n gwneud joc o'r ffaith bod Gaerdydd yn allan ennill lle colli fewn 7. Ond mae'n dangos bod colli fewn 7 yn talu ffordd, achos maen nhw 8 pwynt mlaen o'r Scarlett a mae Scarlett nawr methu, wel, o'n i bai am ryw wrth, methu dal nhw yn y tabl. Wedyn, ie, mae wedi bod yn dymor i'w anghofio lawr ar barc y Scarlett. Odi, newn ni symud ymlaen i Gaerdydd man a man. Ie, nes i sôn fyna, colledion o fewn 7 pwynt, oedd e ddim yr achos ar y penwythnos yn od, ond fi'n credu ar y pod ma nes i weid wythnos diwetha, oedd y tîm Garedin yn tîm wael, ond nhw ddim yn rhy dda. Maen nhw ddim yn tîm rhy dda, o'n i'n gweld yn y gêm, nath nhw ddim performo'n anhygoel. Mae dan nhw chwaraewyr dda, Dwan, mae dan nhw Bill Matter, ond oes dim byd anhygol am dod y tîm na ar y foment. A oedd Caerdydd just dim ar ei gorau nhw. Gath nhw anafiadau nath effeithio ar y gêm do. Ellis Jenkins yn mynd bant yn gynnar, a wedyn Thomas Young oedd hi ar y fainc yn mynd bant yn hwyr. Hefyd anafiadau yng nghanol Cafyd oedd yn gorffori nhw ar efo gyda Jacob Beetham a Thomas fel canolwyr. Mae Beetham falle'n 12, dyw e ddim yn 13, a mae'n chwarae mas o safle, oedd gwbl o bethau fyna. Ond a ddiwedd y gêm siomedig i Gaerdydd, oedd hwnna'n buddugoliaeth iddyn nhw, dyle fe o'r bapur i fe. Ond sicr, fel ti'n sôn, credu ddim yn wych. Fi'n gwybod maen nhw on the verge o'r gemau ail-gyfle, ond ti'n chwarae adre, cyfle gwych i ffarwelio da rhai o ser y tîm, a ti'n troi perfformiad fel yna lan. Oedd yn brynawn siomedig iawn i bawb yng nghlwm da'r clwb, fi'n credu. A beth sy'n ddiddorol, dwi'n gwybod os ti'n gweld, mae Caerdydd wedi tweetio wrthos ma, Rhys Care yw top trai sgor yn ôl enni, 8 cais. Ond felly mae hwnna'n gweud y cwbl lot am felly le mae Gaerdydd ar hyn o bryd, bod i ser nhw am groesi'r linell gais yn gadael, yn dweud, wedyn mae'n mynd i fod yn gyfnod anodd fi'n credu yn Gaerdydd, i nhw drial gweithio mas fel maen nhw'n eisiau ware, a siwt maen nhw'n mynd i ware, achos ie, fi'n gwybod bod y Caeredin wedi curo rhanbath arall o Gymru ddim sbel nôl, ond o'n i yn rhagweld bydd y Gaerdydd yn rhoi gwell feitlan. A hefyd yn y gêm, mae un cais adre fel yna. Y gêm ola nhw adre'r tymor oedd e? Yn eitha siomedig. Ie, gêm ola adre'r tymor, just dim rili'n gadael blas neis iawn yn ceg cefnogwyr sy'n barod wedi prynu tocyn tymor ar gyfer tymor nesaf. Ie, yn ewedig ar ôl dymor eitha positif mewn ffordd o ran berfformiadau rhan fwy o'r amser. Fel nes i sôn, mae Gaeredin reit wrth ymyl y gemau ar gyfer. Maen nhw'n 9fed, 1 lle a 2 pwynt uwch ben y gweilch ar ôl i nhw golli yn erbyn y Bulls. Oedd e'n achos rwy'n credu lle oedd e'n after the Lord Mayor's show i'r gweilch, a oedd y Bulls wedi dod mas i brofi pwynt ar ôl colled gytre yn erbyn Munster yr wythnos cyn. Herwydd oedd Munster yn wych, oedd Creel yn y canol yn rhan o bopeth, oedd Papi yn y wych, Arons yn wych.
oedd y ser i gyd yn dod mas i Bulls, sori, a falle oedd y gweilch ddim cweit arni. Gathen nhw cwbl o broblemau. A peth arall oedd yn bwysig yn y gêm, a dwy foment dyngedfennol fi'n credu, herwydd oedd e'n y hanner gyntaf, oedd Rhys Henry wedi cael gêm dda yn chwarae rhan bwysig yn y cais gyntaf, nath gael ei sgori gan Luke Davies. A mae fe'n cael y bêl, a mae fe'n taflu'r bas, a wedyn mae'n cael ei ryngipio gan Creel. A oedd hwnna cais pwynt bonus Bulls cyn hanner amser. Bydde fe wedi dod ar gweilch o fewn 7 pwynt yn y gêm. A wedyn, reit ar ddiwedd y gêm, pryd mae'r gweilch yn rhoi pwysau arno ar gyfer pwynt bonus o geisiau. Maen nhw'n taflu ryngipiau'r arall i'r Willie Leroux. Felly, oedd y canlyniad ar y diwedd. Fi'n credu oedd y sgorfod bach na'n heg ar y gweilch. Oedd y Bulls llawer yn well, ond ddim gan gymaint o bwyntiau yna. Ond oedd Sean Modd, ond nhw heb gael unrhyw beth mas o'r gêm, nath nhw sgori 2 cais gwych y gweilch, chwarae teg nhw, pob un o'r ceisiau nhw yn wych i weld, ond na ffordd dim byd i ddangos amdano yn y tabl yn y diwedd y ddydd. Ie, a fi'n credu, mae'n ar Siom yn dyfa yw, wnaethon nhw mor dda wrthnos cyn ni, a tas nhw ond i gallu pigo pwynt lan o'r gêm hyn, bydde'n edrych yn gymryd well yn y tabl. Mae'r ffaith bod tîmau sydd i gyd y cwmpas nhw wedi ennill, mae'r gweilch nawr yn mynd i orfod chaso i gyrraedd y gemau ail-gyfle. A fel ti'n gweud, mae 2 moment enfawr fyna, le mae 2 rhyngipiad. Mae un o'r rhain stico yn dwylo ar y gweilch, mae pwynt bonus dyn nhw. A hanner amser, hedrych ar 26-10, mae'n 19, 15, 17. Wedyn, gêm on ail hanner, ti'n mynd mewn i'r hanner amser, tîm to collol wahanol, ti di gallu codi'r chwaraewyr mwy, a ti'n mynd mewn i 26-10 nawr, maen nhw wedi cael bonus point, ti'n just yn meddwl, oh my gosh, ble mae hwn yn mynd i stopo. A yn anffodus, dyna beth oedd e, ond ddim eisiau fel swnio'n rhy negatif yma gweilch, achos yn amlwg gyda nhw'r fuddugoliaeth wych wrthos cynt, ond mae'r ffordd maen nhw wedi colli hon yn mynd i gymryd bach amser o drysto, a falle just write it off as a bad day at the office. Bach fel Carloion o cwpan, just weithodd pethau chi ddim mynd i move on, a wedyn fi'n credu os enillydd gweilch y 3 games dyn nhw'r ôl, fi'n credu fod nhw yn y gemau ail-gyfle, ond gobeithio da ddim nawr i'r pwynt bonus. Ie, mae'n mynd i fod yn anodd i ennill 3 gêm, wrth gwrs, mae'n mynd bant i Leinster, ddim penwythnos yma, ond penwythnos nesa. Wrth gwrs, fi'n disgwyl bydd Leinster yn wario ail dîm oherwydd, wel, maen nhw'n sicr yn y bedair ucha, maen nhw'n ymladd yn Ewrop, bod nhw'n nawr wedi colli safle cyntaf nhw yn y tabl i Glasgow. Ond ie, trwy'r ddechrau i'r gweilch chwarae mas yn Leinster, nath nhw ennill rhyw 2 flynedd yn ôl, ond mae fe'n mynd i fod yn anodd. Mae rhaid i nhw gael 10 pwynt mas o'r 2 gêm ola, y 2 gêm darbi ola yn erbyn y fe dreigiau wedyn Caerdydd. A maen nhw'n mynd i'r sialens i nhw. Ond os mae'n cael 10 pwynt o hwnna, wedyn mae'n cymryd rhyw 50 pwynt. Fi falle'n credu mae angen nhw bwynt neu 2 arall, falle. Oherwydd maen nhw 4 pwynt tu ôl i nawr o Benetton, oherwydd mae'r tîm oedd uwch ben nhw wedi ennill fyd, neu Benetton gath nhw 2 pwynt bonus mas yn Ulster. Oedd hwnna'n lle syndod a falle siom i'r gweilch, ond wyt ti'n credu bydd nhw'n gallu cyrraedd yr wyth ucha neu na? O, dwi'n credu newn nhw ddi, a falle beth sy'n mynd i achub nhw yw'r ffaith bod Connacht a Ulster y ddoi nhw'n gofod chwarae Munster a Leinster. A wedyn meddwl falle bydde Leinster a Munster yn neud y dwbl dros y ddoi ni, falle grafydd y gweilch mynd. Ond sicr fi'n credu, mae'n mynd i ddod lawr i'r gêm y darbi, mae rhaid nhw gael y 5 pwynt yn y 2 gêm ni i gael unrhyw o beth. A wedyn fel ti'n gweud, os gyda nhw 2 pwynt, falle 2 mas yn Leinster, dal yn o'r yn gynnar, wedyn mae gobeith da nhw. Ond maen nhw bron o fod yn heiddi y gemau ail-gyfle, fel rhyw fath o gwobr am y ffordd maen nhw'n chwarae trwy'r tymor. Fi'n credu mewn tymor a blwyddyn sydd wedi bod yn uffernol i rygbi yng Nghymru. Mae'r ffaith maen nhw wedi cyrraedd o'r bell yn Ewrop, maen nhw on the verge o'r gemau ail-gyfle. Bydde fe jyst rhyw fath o fel
beacon of hope i'r wlad bod pethau yn troi y ffaith bod nhw wedi gallu cyrraedd y gêm ail-gyfle. A jyst hefyd, i gael bach o positifrwydd yn y newyddion am rygbi, achos does dim lot yn ei weiddi amdano ar hyn o bryd. Na, os maen nhw ddim yn cael ei ddod ucha, mae gwbl o moment enfawr sydd wedi bod yn dos. Colled yn erbyn Munster gatre, doi ryngipiad yn y gêm hynny nath nhw daflu i ffwrdd. Wrth gwrs ar ddiwedd y gêm wedyn y rhanna fi Cuthbert wrth iddo fe rhedeg tuag at y linell. Bydde wedi rhoi 2 pwynt i'w dîm. A fyd, fi'n credu y foment yn erbyn Bulls, moment eraill. A carden coch yn erbyn y dreigiau. Dyla hwnna, pob tîm arall sy'n mynd i dreigiau wedi cael 5 pwynt bron. A sa'n bod yn amharchus, a fi'n sôn am yna nawr, dreigiau ar y penwythnos. So nhw'n... Wel, rhodd y fan di cyn i fi ddechrau, cos fi wedi cael llawn bol ar ôl barn ar y dreigiau ar y foment. O'n i'n meddwl bod nhw wedi gadael eu hunain lawr. Wnaethon nhw weithio yn ôl mewn i'r gêm, a wnaethon nhw waren wych i ddod mewn i'r gêm. O'n i yn ofni bod Connacht yn rhedeg bantau, ond credit where it's due, sgorio'r adeg cywir jyst gen yr amser, a wedyn yn yr ail hanner tod yn ôl mewn iddi, a just... ar y foment yngedfennol na, fi'n gwybod garden goch, a ni'n gweld mwy a mwy yn ffodus o chreuwyr sydd yn mynd mewn i'n eich nawr yn cael cardyn coch fel sy'n rheolau. Ond, hyn o'r ôl mynd lawr 14 dyn, gyda nhw gyfle, a ni jyst yn meddwl, mae rai bod e'n galed bod yn gefnogwr ar y dreigiau, achos, another one that got away. I fi, wnaethon nhw chwarae yn ddigon da i heiddi rhywbeth o'r gêm na, ond just... killer instinct na ddim dan nhw'n anffodus. I fod yn onest, fi'n anghytuno. Wel, mewn ffordd. Fi'n anghytuno mewn ffordd. Fi'n credu, nath nhw taflu'r gêm i ffwrdd. A ti'n sôn am, o'n nhw'n heiddi, o'n nhw waren ddigon dda i heiddi'r gêm. Fi'n credu, nath nhw waren ddigon wael i golli'r gêm fyd. Oedd foment yn y gêm, giciau cosp nath nhw roi bant yng nghanol y ca. Ond yn effernol rai nhw. Ond nhw mor dwp. A fi'n gweud hynny, oedd un... oedd ddim ond galw chwaraewyr mas, ond oedd un da Kai Evans, lle mae fe ddim di rolio, oedd gymaint o amser da fe rolio bant, a mae hwnna'n rhoi gic-os fy nhw, Connacht yn cicio'r gornel. Oedd dim siap ar amddiffyn sgarmes symudol ar y dreigiau yn y gêm, oedd Connacht yn mynd 20 llath pob tro, a dyna lle ddaeth y ceisiau, ti'n gwybod, Hefyd yn sgori cais y bachwr, a wedyn bachwr o'r dde ar y fainc Tini Martin yn sgori cais, mae Hurley Langton yn dechrau gêm o hwnna o linell fyd, Bilham, oedd i'r linell fyd. Oedd yn achos y gêm, a oedd y scrum yn mynd sy'n ôl, a nhw'n rhoi ciciau cos bant am hwyl. Nath nhw'n sgori ceisiau bert, fel y gwylch, nath i sôn gynnau. Ond nath nhw'n cael eu curo am hob arglwydd arall o'r ca. A yn fy marn i, oedd... Os bydden nhw wedi ennill y gêm na, fi'n credu bod nhw wedi dod mas yn meddwl, bach o smash and grab oedd hwnna. A ti'n edrych trwy llygad y dreigiau, feddwl, un o berfformiadau gorau'r tymor, fi'n credu bod hwnna ddim yn rhy dda i ddweud. Herwydd o'n i'n meddwl bod nhw'n mynd, o'n nhw'n rhoi ciciau colli ffwrdd bob achos, oedd Bundy Aki yn ware fel rhyw... Pwy oedd Bundy Aki yn ware fel Nick DeLuca? Os mae nhw wedi glywed fy marn i Nick DeLuca, bod nhw'n deall yna yn gyfan gwbl, ond oedd e ddim wedi wario'n dda iawn o gwbl, a o'n i'n... Sa'n gwybod be oedd yn digwydd i'r dreigiau yn y diwedd, ond siomedig, fel ti'n gweud. Ond be am y fomentau positif i'r dreigiau, ceisiau dad o, yn ywedig un Steph Hughes ar ôl rhyw 5 munud? Na, oedd ffordd chwarae oedd y dreigiau pan oedd y bel gyda nhw yn bositif, ond nhw'n edrych i chwarae gymaint o rygbi sy'n bosib. Falle bod y quality ddim cweit na felly sydd angen ar y lefel yma i gynnal perfformiad o 70 munud a i gael buddugoliaethau erbyn tîmoedd fel Connacht. Ti'n edrych ar Connacht 10-15 mlynedd yn ôl, a maen nhw siwr o fod o'n nhw'n chwarae fel mae'r dreigiau chwarae nawr, le
o'n nhw'n gwneud digon i fod mewn gemau, a wedyn o'r pethau chi'n gadael nhw lawr fel disgyblaeth, neu cicio, neu be bynnag, amddiffyn oedd e'r llinellau, a nhw'n colli gemau. Fi'n credu mae eisiau rhanbarthau Cymru edrych ar Connacht, edrych ar Benetton, fel esiamplau o beth sy'n rhaid nhw wneud i wella. Does dim dan i'r budget i gael ser mor fel Leinster, fel Munster, fel tîm oedd Africa mewn. Ni'n gyndyn iawn o'r arian stan ni, mae'n rhaid y mwyaf beth stan ni. So be mae'r tîm oedd fel Connacht a Benetton yn gwneud, maen nhw'n ffindo system sy'n gweithio iddyn nhw. Ar diwedd y dydd, os ti'n gallu ffindo system sy'n ennill gemau, sy'n os beth yw e, ti'n gweithio i'r sgil hynny. Oedd yn ironig bod JJ Hanrahan wedi cael un o'r gem yna yn dysadwn le sef wedi cico fe gyda'i leger gael ddim siŵr o mynd trwy'r postion. Nath e fwynhau i foment nôl yr oddi pryd a faint bydde cefnogwyr ffyddlon y dreigen licio gweld e mewn Cris da dreigau dros y penwythnos. Mae lot o waith ar rhanbarthau gyd i wneud fi'n credu dros yr haf. Mae'r gwerch i wefan maen nhw wedi ffindo fformula sy'n gweithio iddyn nhw. Mae jyst eisiau nhw barhau a bwydo mwy mewn ddo fe. Ond o ran y tri arall, fi'n credu mae pre-season Lenny yn hanfodol. Nhw ffindo rhywbeth o identity mwyn sicrhau mewn blwyddyn. Byddwn ni'n mynd cael sgyrsiau yn edrych ar y tabl le mae ail dîm gorau Cymru 19 pwynt off y gemau ail-gyfle. Ie, yn sicr. A fi'n credu ar dreigau, fi'n credu, o'n falch pryd oedd Rodri Williams yn rhedeg dy'r bêl, cos oedd yn neud, fe ti'n tai neu bedair bylchiad pryd oedd yn rhedeg y bêl, ond pryd oedd yn cico'r bêl, oedd y bêl di mynd syth mas, a fel arfer mae'n cico fe'n wych, ond o'n i'n meddwl oedd y dreigau ti ware bron yn dda, falle, ond falle o'n i'n rhy feirniadol yn gynt, ond pob lwc i'r unw ar weddill y dymor. Wrth gwrs, dim rygbi i'r dîmau rhanbarthol y penwythnos ma, ond bydd na gemau ar y penwythnos, wrth gwrs, i dîmau eraill yn yr Indigo Premiership. A fi'n falch i weid, fi'n gobeithio, bod Gareth Potter, hyfforddwr cefnwyr i Llanymddyfri wedi ymuno dyn ni ar y podlediad. Gareth, wyt ti na? Ydw, fi'n medd. Mae'n ymddiheurio am bod yn hwyr. Sori, o'n i. Just hasti o ymarfer. Oedd hwnna'n seamless introduction, Carwyn. Bron o bod ti wedi ymarfer bod Gareth yn cyrraedd ar y foment dynged yn hwnna. Sa'n gweud o'n i'n mali awyr cyn, ond o'n i'n sawl pwynt sydd o'n i yn siarad am y dreigau. Ni'n sôn am Llanymddyfri. Gareth, ni wedi bod yn siarad am gêm y menywod a gêm y rhanbarthau dros y penwythnos, ond mae gêm enfawr da Llanymddyfri ar y penwythnos o gwrs gemau ail-gyfle y rownd gynderfynol yn erbyn Caerdydd. Sut nath ymarfer heno? Mae ymarfer yn dda. Mae boys yn hyderus iawn, ond maen nhw'n eitha cam am beth di bopeth. Disgwyl mlaen i fe nawr. Ni wedi cael cwpl o gemau dda yn ddiweddar, a so mae pawb yn barod. Gaethon ni sesiwn dysadol diwetha, a wedyn sesiwn nos Fawrth. Iddi just pethau bach, really, just fine-tuning yno, so ddim yn rhy hir, just cael popeth yn iawn. Sicrhau bod neb yn cael anafiadau just cyn y penwythnos, yfe? Physios on red alert yno. So just wrap up pawb lan yn cotton wool, a just redeg trwyddo cwpl o bethau bach, newidiadau bach, a disgwyl mlaen am y her bydd Caerdydd yn rhoi i ni dysadwn. O ran y tymor, Gareth, mae wedi bod yn amlwg yn un dda yn y cwpan a'r gyngred. Ar dechrau'r tymor fel tîm hyfforddi, byddech chi'n breuddwydio croesi'r 100 pwynt a hefyd mynd i'r stadio ennill y cwpan? Wel, yn amlwg, edrych nôl nawr, ni'n rili hapus fel mae pethau wedi mynd. Ond oedd blwyddyn diwetha'n blwyddyn fawr i ni yn ennill y play-off y gyngrair lan yn Caerdydd. So, roi yn i'r her i'r boys i wneud y dwbl blwyddyn hyn. I mynd am y cwpan ar gyngrair. So,
wastad yn gobeithio bydde fe gallu digwydd. Ond so'n credu, un o'n i'n credu pwy mor dda mae'r tymor wedi mynd. Dim ond colli 2 gêm yn y gyngrair yn ffantastig, really. Y boys wedi bod yn arbennig. Wedi dysgu fel i ennill gemau. Pryd son nhw aren rhy dda, ti'n bod. Mynd dros y lein, just pryd mae pethau ddim yn mynd yn dda. Hwna'n rhan bwysig o llwyddiant. A wedyn nawr ni'n dechrau ware yn dda eto. A gobeithio ni'n pico ar yr amser iawn i cwpl ar dymor. Ie, fi wedi cael cwpl o gyfweliadau wrth ma ni siarad i gadeirydd Llanymddyfri Peter Rees yn gynt yn yr wythnos. Oedd e'n gweud dylai fod yn goron driphlyg i Llanymddyfri oherwydd chi wedi cwpl ar fen y tabl. Dylai fod rhyw drws ar gyfer ni fyd. Sy'n gytuno? Ie, mae'n anodd iawn. Pryd chi'n mynd trwyddo tymor cyfan a cwpla ar brig y tabl. A fi credu ni dros 20 pwynt o flaen Caerdydd. Ond fel mae fe, blwyddyn diwetha, oedd Caerdydd yn yr un safle, nhw enillodd nhw oedd ar frig y tabl ar diwedd y tymor, a wedyn eithon ni lan na ennill. So, na beth yw'r reolau, fi'n deall, diwedd y tymor, mae fe'n rhywbeth mae gyda cefnogwyr gallu edrych ymlaen i, a rhywbeth i'r teledu, a mae fe'n rhoi clo fawr a cyffroes i'r tymor. Ond mae rhywbeth yn gweud, rydych chi'n ennill yn gyngrair ar ôl 24 gêm, na beth dyle cyfri, ond mae reolau yna, ni gyd yn gwybod y reolau, so felly i ni nawr ennill y gwpan, brig y tabl, just 2 gêm arall gobeithio i cael tymor hanesyddol iawn. A chi'n sôn am y cefnogwyr fyna, Gareth. Faint o hwb yw i'r tîm pan mae'r dre gyd? Fi'n gweld gwefannau cymdeithasol yn llawn o bobl yn dymuno dda i Llanymddyfri. Fi wedi gweld y fideo o rai'r cefnogwyr yn canu yn y Prince of Wales, fi'n credu, ar ôl ennill yn y cwpan. Faint o hwb yw i'r chwaraewyr pan mae y dre cyfan yn dilyn y tîm fel hyn? Ie, mae fe'n gymuned ffantastig. Maen nhw wedi bod yna hirach na fi wedi bod yn 9 blwyddyn nawr. Maen nhw wedi bod yn spel yn cefnogi, wedi weld amserau, wella ddim ar llwyddiannus ein, ond maen nhw wastad wedi bod tu ôl y tîm. Fi wedi bod yna, fel fi gweud, 9 mlynedd, so'n credu mae un cefnogwr neb ar y bod wedi gweud unrhyw gair negyddol i fi. Maen nhw'n meddwl bod e'n ffantastig beth mae'r tîm yn creu. Blwyddyn diwetha ar ôl ennill y cwpan, oedd yr Eisteddfod lan yn Llanymddyfri, a oedd y dre i gyd mas trwy'r amser yr wythnos yna yn dathlu llwyddiant y tîm a llwyddiant yr Eisteddfod. Oedd e'n gret, ond maen nhw'n special y cefnogwyr. Grŵp bach yn dilyn ni bob wythnos, tybled, os ni lan y gogledd neu rywle, ond oedd e'n arbennig cwbl o gemau diwetha i cael crowd fawr yn Banc yr Eglwys. A ni disgwyl ymlaen i gobeithio cael pawb na dydd Sadwrn. Mae'r tywydd yn argoeli yn dda, felly cross fingers bydd cefnogwyr na gobeithio ni allu talu teyrnged i nhw wrth ware fel ni wedi bod yn trwy'r tymor. Ti gyda bren o gwmpas ti, falle cyffwrdd hwnna fyd rhag ofyn, bod e ddim yn bwrw Ie, fi'n gwybod, mae rhywbeth mewn rhywle, ond na, fi'n bod, ni'n croesi bysedd, ni'n gwneud mor dda, ond so ni'n teimlo fel da ni'n cweit ar diwedd y tymor eto. Mae cwbl o gemau ar ôl yna ni, a wedyn bydd yn amser cael brec bach. Bydd mae'r boys yn trefnu gwyliau bach tramor ar ôl y 2 gêm, felly bydd e'n canolbwyntio nawr am pythefnos a wedyn ymlacio. Ie, ti'n sôn am y boys fyna, rhyw o'r boys. Mae llawer o sôn wedi bod yn un a cwbl o chwaraewyr yn amlwg. Mae Llanymddyfri yn chwarae llawer o ddi wrth naw, a Lee Rees, mae fydden nhw'n wych eleni, ond y boys ifanc dych chi hefyd, boys fel Max Page sydd wedi syrenu, ceisiau wych mae fe wedi sgori. Sôn yn bach amdano'r chwaraewyr sydd wedi sefyll mas eleni.
heb sôn am 30. Mae'n anodd iawn. Fi'n neud yr ymosod ar cefnwyr, felly byddwn ni moyn enwi gyd o'r reina. Ond mae'r sylfaen mae'r blaenwyr yn rhoi yn ffantastig. Jack Jones yn arwain y tîm. Mae fe'n cymeriad. Mae fe'n eisiau ennill bob gêm, so fe byth mae'n cael rest. Mae fe moyn bod ar y ca. Mae fe wedi bod yn arbennig, ond fel ti'n gweud, y cymysgach fi'n credu rhwng y profiad a'r boes newydd yn dod mewn, hwnna yw cryfder y tîm, sy'n fod. So wedyn, dyn ni fel Adam Warren sydd wedi wario i'r dreigiau a'r Scarlets, mae fe'n chwaraewr arbennig. A mae siwr gymaint iddo fe i roi, fi'n dysgu lot wrtho fe achos mae wedi bod yn y amgylchedd yna am 10-12 mlynedd neu fwy. A wedyn, beth mae Max Page gallu dysgu wrth Adam yn enfawr. A bydd amser yn dod pryd yn amser i Adam camu lawr a rhoi cyfle i'r boes hyn. Ond ar hyn o bryd mae Adam ar frig gydon yn gemau. A mae Max wedyn yn sereni. Mae pob yn symud cael y bel. Mae fe'n threat mawr i'r gwrthwynebwyr. Mae rhywbeth special dy fe. Ond lot o fe dysgu hefyd. A na ble mae bobl fel Rodri Jones a Adam Warren dod mewn i'r equation. Achos maen nhw'n dysgu fe pethau bach a mae fe'n just yn tyfu dy hyder bob wythnos. Bydd e'n gobeithio bydd e'n chwaraewr special yn y blynedd nesaf. Wedyn, pwy arall? Wel, mae Harry Dole a Aaron Warren, y back three fel, ni wario teip o gêm, maen nhw'n dod i wario, ond nhw hefyd sy'n ysbardu'r ymosod ni, rydyn nhw'n cael ciciau rydd, maen nhw'n dod i fyw, a mae'n sgiliau arbennig dyn nhw, lot o cyflymder, lot o dealltwriaeth am y gêm. So fi'n cyffroes bob amser nhw'n cael y bel. Mae fe'n pleser i hyfforddi nhw. Sdim lot o fi'n neud rai weithiau, jyst eistedd nôl a cael coffi a watcher boys ware. Mae fe'n special. A ni'n mynd i weid o'r ffordd ti'n siarad, mae'n swnio fel ti ddim yn neud dim byd, mae'n sgwyd. As o ti'n rhaid ymarfer mae'r boys nhw'n laid back, maen nhw'n wahanol grŵp i llawer o clybiau sy'n fod. Maen nhw'n gwybod beth ni'n disgwyl wrthyn nhw. Ni'n nela lot o amser yn y stafell fideo. Maen nhw'n gryndon astyd. Maen nhw'n canolbwyntio. A fi'n gwybod hyn o falle maen nhw'n neis a cam. Bydd nhw'n dod â bopeth di sadon. A so nhw'n braidd byth yn gadael ni lawr. So disgwyl mlaen i fe. Un arall, un o'r boes eraill o'n i'n mynd i sôn am, Jack Davis, cefnwr, cael anaf, i'r dyma, Siom iddo fe, wrth gwrs, ond bod e wedi sereni yn ystod y tymor, yn dwi? Siom enfawr yna, ni'n gobeithio bydd Jack nôl a ware cyn hir. Fi'n credu mae popeth yn iawn dy fe, mae'n dod nôl yn dda, dros y haf nawr, bydd e'n just yn cryfhau a cael ei ffitrwydd nôl, a bydd e'n barod i mynd yn un nid yr Scarlets yn mis Awst, fi'n siwr. Mae Jack, un arall sydd wedi dod trwyddo. Fi'n credu wareodd ei Pontypridd yn erbyn Llanymddyfri tua 4-5 mlynedd yn ôl yn 18 mlynedd oed. A o'ch chi weld pryd ni oedd rhywbeth special ganddo fe. A wedyn dath e lawr i'r Scarlets yn Academy. A blwyddyn hyn wedi camau bach rili ar y dechrau, mewn i tîm ni, warer yr asgell, a wedyn cwpl o gemau fel cefnwr. A wedyn popeth yn dechrau clico, dechrau wneud y basics yn iawn, a wedyn cael y hyder i dod i lliwio'r chwarae fel mae fe gallu. Gath y gêm arbennig y Scarlets lawr yn Exeter, a wedyn rownd gynderfynol y cwpan yn erbyn Glynebwy. Jes yn y 10 munud gyntaf na, oedd wedi fflachio, oedd e'n arbennig. Mae sgiliau gret y fe, a mae fe'n
cyflymder, mae popeth gyda fe. So, bobl fel fi, fel Max Page, ni'n gobeithio bydd nhw dynnu blwyddyn nesaf, fydd yn blwyddyn arall yn datblygiad nhw, ond falle, fel mae pethau Edgar Scarlett, bydd eisiau nhw camu lan cyn gyntaf sy'n bosib. So, gewn ni weld, ond mae'n croeso dyn nhw i bod yn tîm ni unrhyw amser. Ie, fi'n gwybod Dwayne Peel yn gweud wrthnos o'r blaen, bod falle bydd ei angen ware yn y triol, cos mae'n gymaint o anafiadau yn fforest da'r Scarlett yn y triol. Bach am Gaerdydd. Ti'n sôn falle bod chi'n dod i'r gorau ar yr amser gywir, ond hefyd maen nhw wedi dechrau perfformo tuag at ddiwedd y tymor hefyd, a maen nhw'n dod mewn da bach o hyder. Hei bos, mae Caerdydd yn tîm arbennig. Ni wedi cael 2 gêm eitha cyfforddus erbyn o blwyddyn hyn, ond oedd pryd war rai o'n nhw lan yn Caerdydd, oedd llawer o'n anafiadau dyn nhw, oedd boys ddim ar gael. Yn ddiweddar, fel ti'n gweud, maen nhw wedi dechrau clico eto, dim bach o momentum gyda nhw. Ni'n gwybod bydd e ddim yn gêm hawdd o gwbl, a gallai mynd unrhyw ffordd dydd Sadwrn. Mae jyst wedi weld y tîm nhw yn y car yn dod gytre. Mae'n llawn profiad, llawn sgil. Bydd nhw'n galed i cael cynlyniad yn erbyn. Gobeithio bydd e'n gêm ni gyd gallu mwynhau. Bobl sy'n ar y diwrnod a'r un sy'n gwylio ar y teledu. Fi'n credu mae'r 2 tîm eisiau chwarae. Mae'n beth bwysig. Fi'n credu mae hwnna y wir am y 4 tîm yn y play-offs. So bydd e'n challenge mawr. Pac gryf dyn nhw, bwle boys mewn dyn nhw achos anafiadau. So bydd e'n mynd lawr am i'r 50 munud ola, fi'n credu. Bydd dim byd yn cael ei sort o mas cyn ni. I wylio te, Carwyn, ti'n bwriadu gwylio'r gemau, neu ti'n gweithio mas, ti'n agos i Llanymddyfri, neu beth ti'n siwr neu ti i fyny weld Llanymddyfri? Ie, so lawr y Rhydaman i fi, so hanner awr lan y Afon Tywi, a byddai yna. So, ie, gewn ni weld bydd y... So, yn gwybod beth byddai'n neud tan 4:45 dydd Sadwrn, fel arfer ni hanner awr wedi 2, bydd lot o cerdded o gwmpas, mynd mas am wach, trio cadw meddwl offe, a wedyn lan i cael cwpl o brechdanau cyn y gêm gyda'r chwaraewyr, a wedyn off a ni. Be amdano ti, Carwyn? Ti'n brysur ar y penwythnos? Digwydd bod mae'n chwarae'n priori dydd Sadwrn, wedyn gwylio fe ar yn ffôn os oes Wi-Fi ddigon cryf yn lle mae'r y wledd ar ôl y briodas fydda i yn anffodus. Ond ie, mae'n swnio am ni bod fel bod i'n yn cracker o gêm. Fi'n edrych ar tîm Gaerdydd fan nawr ar Twitter nod i fel oedd Gareth yn sôn, mae'n llawn profiad. Mae'n mynd i fod yn gêm dyn. Fi'n gwybod falle bod pwyntiau'r tabl ddim yn dangos i falle cael ei nadur 2 gêm yn y tymor hyd yn un, ond yn sicr, bydden ni'n meddwl bod y Gaerdydd eisiau bach o revenge ar ôl fel sbwylodd Llanymddyfri'r parti iddyn nhw llynau, ond wedyn mae Llanymddyfri'n dod mewn yn llawn hyder ond colli 2 gêm yn y gyngrair. Mae'n mynd i fod yn 2 worlds collide fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, ynddo fe? Ie, nes i ofyn Griff Rhys hynny, os taw revenge o dde. Nath e ddweud na, ond oedd e eisiau fydd. Ti'n credu hynny ni, Gareth? Nid ti'n credu bod bach o revenge? Fi'n siwr, ie, yn enwedig yn dod lawr i banc yr eglwys, bydd nhw'n dwlu spoilo'r parti. A mae bob cyfle dyn nhw i wneud hwnna, fel wedes i, chi'n edrych ar yr olwyr, mae pob un o'r ein yn chwaraewr arbennig, sydd wedi wario Caerdydd neu yn uwch am blynydde, Haberfield a Robson 90. Fi'n siwr bod Griff yn disgwyl ymlaen am y gêm hefyd, a bydd nhw eisiau dangos bod beth digwyddodd lan y Gaerdydd blwyddyn diwetha, bydd e ddim yn digwydd eto, ond
ni'n gobeithio, wel, ni'n hyderus ni'n gallu wneud yn siŵr bod ni ar yr ochr iawn, dydd Sadwrn. Beth ti'n sôn amdano Haberfield a Arwyl Robson, Dewi Cross yw un arall, mae fe sgori ceisiau am hwyl yn dweud, sio ti'n mynd i stopo fe at y le? Ie, wel, fel ti'n gweud, mae fe'n chwaraewr step ffantastig, da fe wastod yn edrych am gwaith. So bydde'n gweithio off, Robson off, Haberfield yn dod off i asgell. Edrych am gwaith, mae fe'n un o'r asgellwyr gorau sydd yn y gyngrair, ond ar yr un pryd, mae'r eitha dda dyn ni. Felly fi'n siŵr bydde ar ei dôl am Max Page dydd Sadwrn yn eich dilyn Dewi Cross trwy'r amser a neud siŵr bod e ddim yn cael lot o lle. A fi credu na'r gyfrinach, really, os ni'n gallu cael bobl fel Dewi Cross lawr, ddim rhoi gyrmodd y lle i fe. Mae'n ddiffyn ni'n mynd yn dda, ystyfnig iawn yn enwedig yn banc yr eglwys. So bydd rhaid i ni cael lle fe lawr. Yn gobeithio bydd yn cael amser dywel dydd Sadwrn. Yn sicr. Be am y gêm arall gas newydd yn erbyn Glynebwy? Mae fe'n mynd i fod... Mae'r ddwy dîm wedi curo i gilydd unwaith y tymor yma. Mae fe'n mynd i bod yn ornes go dda yn diwedd y penwythnos. Ie, typical Gwent Derby, dy fe. Fi siŵr fydd Glynebwy'n disgwyl ymlaen i profi pwynt hefyd fyna. Mae pawb wedi bod yn siarad am Llanymddyfri a Casnewydd, pwy mor dda ni wedi wara. Mae fi credu ni'n heiddi'r clod, ond mae Glynebwy a Caerdydd ar y diwrnod gallu myddi unrhyw un. Mae Casnewydd yn tîm arbennig. Bydden ni'n meddwl a diwedd y dydd bod digon gyda nhw i dod trwyddo, ond fi'n siŵr bydd Glynebwy yn dangos, mix o fel antym bach yn y blaenwyr, trial, bydd nhw ddim yn rhoi dim lle i Casnewydd i ware fel maen nhw eisiau. Cai Mat o Brian lawr, sy'n cu, ond mae gymaint o arfe gyda Casnewydd, byddwn ni'n meddwl, os mae'r hael yn sino, bydd y tym bach yn gyrmodd i Glynebwy, ond fi'n siŵr bydd nhw eisiau profi pwynt i bawb arall, bod nhw un o'r tîmau cryfa yn y gyngrair, a fi'n credu mae hwnna'n iawn. Os Befryn, dy ti pwy bydd sy'n hoffi ware? Y ffeinal? Wel, mae'r ddau tîm wedi myddi ni blwyddyn hyn, so ti'n bod, bydde felly neis os mae Glynebwy yn ei job ar Casnewydd dydd Sadwrn. Achos, fi credu, y ffeinal rhan fwyaf bobl niwtral eisiau weld yw falle Llanymddyfri yn erbyn Casnewydd. A fi credu bydd hwnna'n gêm ffantastig. So, eisiau y ddau tîm canolbwyntio dydd Sadwrn gyntaf, achos allai fe hawdd bod y ffordd arall a Caerdydd a Glynebwy yn y ffeinal, ac hwnna'n digwydd, bydd ddim yn masif upset o gwbl. Mae nhw'n dau tîm cryf, traddodiadol yn cryf, a wastod yn cystadleuol. So, fi'n credu bydd ni'n wario Casnewydd, ond falle, os mae Glynebwy ar y diwrnod, maen nhw'n gallu myddi unrhyw un. So, gym ni weld. Carwyn, fi'n gwybod ti mo'n gofyn cwestiwn am beth yn flwyddyn gyfan os byddai'n llwyddiant os byddai ddim? Ie, o'n i'n meddwl, Gareth, chi wedi rhyw dwtsio'n yn barod yn dweud, ond bod chi ddim yn ennill y ddwy gêm nesaf, a fydd bach o siomedigaeth lle bod chi ddim wedi gallu gweld y tymor trwyddog, ond bod chi wedi bod o'r top y gyngred i ennill y cwpan, a fydd yna bach o siom neu fydd edrych nôl bydd wedi bod yn lwyddiannus iawn. Bod ni wedi dod un â ni yn y sefyllfa hyn, bydde fe yn siom. Dyn ni ddim yn disgwyl ennill, ond ni'n credu mae'r ffydd yn ni bod ni'n gallu ennill. Ar ôl cael tymor mor dda, gweithio mor galed,
i fe dod lawr i'r 2 gêm un, dim ond ni'n colli y rownd gynderfynol dydd Sadwrn neu y rownd derfynol wythnos i dydd Sadwrn. Fi'n credu yn y short term bydd e'n tymyn bach o siom, a bydd pawb lawr achos ni'n disgwyl amser fonau uchel ar un o bryd. Ond, yn gweud hwnna, fi'n credu lawr y lein, bod pryd ni'n edrych yn ôl, mae rhaid ni cofio bod neb wedi gwneud y double fel un o blaen, sy'n credu, Llanymddyfri ddim wedi fi'n gwybod ni. So, bydd ni'n disgwyl yn ôl ar fel tympresial, ond fel ti'n gweud, yr icing on the cake, bydde ennill y 2 gêm nesaf. So, ni'n canolbwyntio all systems go i wneud hwnna digwydd. Croesi bysedd nawr bod ni'n gallu jyst wneud y cam ola. Cael tym bach o look ar hyd y ffordd, mae yna wastad yn helpu, a gewn ni weld. Un fwy o'r fi, I don't want to tempt fate i'r ffraidd y Saesneg, ond os cynlluniau am ryw Tobus party o gwmpas o Rhanbarth, o gwmpas Llanelli, Llanymddyfri, o'ch yn fuddigol? Blwyddyn diwetha ni ar tractor. Blwyddyn diwetha ni ar cem tractor. So falle bydd y rhywbeth yr un peth, ond na, 100% os dim trefniadau wedi cael ei wneud. Fi'n credu, classic, dwi'n gweud one game at a time, cael trial, fel mi'n gweud ys i her mawr erbyn Caerdydd, y tîm y prif ddinas erbyn tîm y dre, 2,000 o bobl, mae fe'n, huge i ni, so fi'n gwybod mae pawb yn weld Caerdydd fel yr underdogs, ond so'n siŵr am beth i ni. Gewn ni weld. Os ni yn ennill dydd Sadwrn a dydd Sadwrn nesaf, wedyn bydd lot o dathlu, fi'n siŵr am ni. A bydd y tre mas yna bydd bob un mas, so bydd e'n ffantastig. Yn disgwyl ymlaen i dathlu os ni'n cael y cyfle. Yn union. Unrhyw beth arall i ofyn o ti, Carwyn? Na, fi'n cael bod ni'n cymryd digon o amser Gareth nawr. Mae eisiau fe gysgu cyn dydd Sadwrn. Yn union, os mae'n gallu. Na, diolch yn fawr. Fi'n gwybod, pleser, diolch yn fawr i chi. Na, pleser, diolch yn fawr i'r gwahoddiad. Ie, pob lwc i Llanymddyfri, pob lwc i Gaerdydd, pob lwc i bawb dros y penwythnos, ond fi bron mae'n gweud, oherwydd mae Gareth yn fyw yn Rhydaman, mae fe drwsesa, mae teulu fi o Frynaman, so teimlo bach o dylai fi fod yn gefnogi Llanymddyfri, fi o'n Gaerdydd ers fi'n fawr o geni, so lle dda. Ond na, pob lwc i bawb dros y penwythnos. Diolch yn fawr am rando, diolch yn fawr i Carwyn am ddod ymlaen wrth gwrs, a diolch yn fawr i Gareth am ddod arno am wythnos yma. Dilynwch ni ar gyfryngau gymdeithasol, a gwylwch ni ar YouTube os chi'n moyn fyd hefyd, ond diolch yn fawr iawn, a tan wythnos nesaf, hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.